Baanda wa mkazo kifu wahe mahafali, makati unu ngapvodjo fanyishiha point de presse ya muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja. Makati ndanu wayo. Wenge wangalizi watukufu wa mapicha mridungao. Makati unu ngaridjo dunga ye point de presse. Makati ndanu wayo. Apvo nari ba tungofanya ila point de presse ba. C'est une conférence, hein ? Ça va en français, en comorien. On va essayer de dire en français, en comorien. Bwana, mi na makartasi yanu kede, kapvatsi kana he hao. Donc, allons-y, hein. Ouais. Kwezi, bibi gouverneur, tafsiri hindri nilo rinikao djumwa umdjimliso wahe ze dhwamana za raho, rangu ye maha mitsanu ikao ndo uliyo usoni mwe lesiwa la Ngazidja, wakati ikao ngaridjuwa ukaya ye mila yahatru yona ndrongoo zindji ikao zo kazizingereza he mdrumshe, nana wadjau harumwa izo zontsi pia. Yeba nguhisi ukaya ye mdrumshe hahundru daraja ya ukaya nge harumwa omrengo mvu harumwa ze dhwamana za juu. Tsidjimlisa ye ele suala, izi. Marahaba. Watukufu ma journaliste mlio pvanu, handani ngamumbilishoni marahaba. Ne hazi nyi tukufu ikao rifanya pvwadzima randzi mkoa hangu pvanu hata idje honda. No usiku wa leo, aka usiku wa leo usiku mashuhuri, uhangu juu. Izo ndjo amba kaya tsiso msomo nasoma, holiho lele suala ladja pvanu. Ngamdjo amba ukaya leo, e dini, e mila, zindrongo. Sabari. Ewa. Naam, omsomo nasoma harumwa zinakaniyo hata waswili pvanu leo. Ndo ukaya, handani ndo shukuriya Mwenyezi Mungu nimhimidiye. Nishukuriye raisi wahe daula ya Komori, Imam Al-Ghazali Assoumani ikao, yanitsunguwa, yanipvehe harumwa zehele. Nishukuriye tsena niwapveshele marahaba wandru wahe mouvance présidentielle ikao wakubali ila tarajio lahe raisi wahe daula, candidat makati yao. Nipveshele marahaba wandru washe no wandru waume wa Ngazidja, waenshio Ngazidja wontsi pia, no wanazidjana ikao ndo wanikao uaminifu wahao hata riwaswili pvanu. Izo nasoma ndo ukaya e siasa, ye mila, ye dini, yo kaitsuziya ombasa uho wahe mwanamshe Mkomori, hata inga mbapvi. Ridja ikao udja idjadidishiwa harumwa ye sharia mshindzi, ya ukaya mwanamshe hanikwa funvu kuu harumwa ye sharia mshindzi shahe tarehi 2018. Inika mwanamshe ne mnaidjana plasi ikao karidja paro ziona harumwa eze sharia mshindzi zapvira, na uka ngamparo wanawashe nano wanazidjana wankuliye shabaha shinu, ne bahati inu ranikiwa ne sharia mshindzi, ili ridjionese madhwamana ya ushinda riendese entsi, rike mengoni mwa wandru wadjoka uendese entsi, bo Mngu ahipvendza, rike mengoni mwa wandru wadjoka urenga ze hatua za uendese entsi, ende usoni, ike iwaliye harumwa ye dunia eka Mngu apvendze. Yapvo, upande wahe mwanamshe mkomori leo, ngamfikiri kaya ye plasi ihisa hayihundru, uka dhwamana wa ntsi, wahe ntsi yinu. Plasi hayisa hayihundru, yapvo imbakisha yeye hodjuwa, iho yandzo yende, nizo yandzao, ze faliki zahahe. Na ula mdjitoleo hahe, he kiasi yadjoshinda, ni heli yandzao ze ndrongoo zahahe yawaswili. Hima ngapvo ndrongoo idjoka yo mpengwa mbapvi, na nde zama za siasa ikao nge lazimu waledjeze mbapvi wabuliye wandru washe wanu waremfiya, wawanike ze dhwamana. Sha itsutsuka yado wandru waume bahi sha wandru washe pvao, woko wandru washe wafikiriyo, walo na ankili, walo na uwani, walo na biswara, walo ze fikira. Haurenga ze dhwamana ili waone se pvao ila djirma yahao na ula ushinda ufanya ze hazi zahao, kamwe ngwendza. Ngapvo ukaya harumwa ye makungumanyo yaliyo ya wandru washe, wendji wandru washe ndo wayabaliya makungumanyo mendji yahe société civile. Na makungumanyo yasaidiyao naidja na ze haki zaho binadamu, na izo zontsi pia, na izo makungumanyo kao ngadjulihanao harumwa ye dunia. Yapvo iyo ngeonesao zila ntsida, ne ze biswara ndjema zahe mwanamshe. Yapvo ika ulazimu leo izo tsena zirengwa, wandru waume hatru, wanaume hatru, wana hatru. Wakubali waelewe ukaya pvanu, kwana udjo henda pvatsina mwanamshe. Na pvo kapvatsi ndrongoo ikao ziziya, kangarona ukaya hata wandru washe harumwa ze dhwamana, alhamdulillahi, mndru mshe ngutsolipvwa sawa na mndru mme, he zidaraja za misomo zahao. Yapvo nge lazimu sisi wanadamu wasi rikubali. Ukaya pvanu leo ngaridjo djuwa rikentsi pvadzima ndasi na wananyasi wanawashe, rifanye hazi pvadzima. Ili omwendeleo usoni wahe ntsi inu iparihane. Wanawashe pvao wandje raghaba ya handza wake madhwamana wake ndese, wadjikingiye kaya wo wandru washinda watsahe ze ndrongoo izo, wende wazitsahe, mana izo kazidjidja. Nge lazimu wanawashe warohe wende wazitsahe. Wadjudjuwa ushinda waziparise, bo ngwahipvendza, ngodjo kabili wandru, ngodjo kabili ndrongoo zidjo ka ndziro sha. Holiho we mwinyi huanzimia kuwaswili pvahanu pvala nge lazimu ufanye hata uwaswili. Na izo ndizo ndjo hamba. Upande wo. Madame la gouverneure, quelle traduction autre-bilan nous faites-vous à la tête de Ngazidja durant votre mandat, sachant que les Comores sont un pays très attaché à la tradition ? À travers tout cela, pensez-vous que la femme a su conquérir la place qu'elle mérite au sein des grandes décisions ? Merci. Tout d'abord, je tiens à remercier à vous, journalistes, femmes et hommes, d'avoir bien voulu m'accompagner tout au long de mon mandat et de mes exercices de gouverneur de l'île de Ngazidja. Et aussi, permettez-moi de souhaiter à la femme comorienne et la femme du monde bonne fête. La leçon apprise de mon mandat, aujourd'hui, ce que je peux dire, c'est que ni la religion, ni les traditions, ni la politique, aujourd'hui, ne peuvent plus être un obstacle insurmontable pour la femme, pour son pays. Maintenant, il reste à la femme elle-même d'accéder à la place qu'elle souhaite avec beaucoup d'ambition et de détermination. Parce que je pense que pour vouloir quelque chose, il faut être vraiment convaincu de ce qu'on veut et aussi déterminé à l'obtenir. Et il faut savoir qu'aussi que ça ne vient pas d'elle-même. Il faut aller les chercher. Il faut aller chercher ce qu'on a envie et de l'obtenir. Cette force, la femme, elle est capable. Elle est capable d'aller arracher le pouvoir. Elle est capable d'aller arracher ce dont elle veut et ce qu'elle veut faire de sa vie. Donc, je l'encourage dans cette détermination parce qu'il y va aussi de notre pays, du rayonnement de notre pays. Notre pays a besoin de ces femmes-là. Nous sommes nombreuses, ils sont un peu partout, les femmes. Elles sont directrices, d'entreprise, elles rayonnent également dans ce domaine. Dans les ONG, elles sont là. Partout, elles sont dans la santé, elles travaillent bien, elles brillent beaucoup. Elles ont beaucoup d'intelligence, elles peuvent y accéder à des postes de responsabilité. Encore faut-il qu'elles soient aussi intéressées. Mais il faut que la femme aussi s'intéresse de la vie politique de ce pays. Parce que je pense que ça dépend de nous tous. C'est pas elles qui peuvent y accéder. Nous aussi, nous pouvons y accéder. La preuve est là. Aujourd'hui, j'ai pu être au devant, j'ai pu avoir cette mandature. J'ai fait du mieux que j'ai pu, j'ai représenté la femme comorienne du mieux que j'ai pu. Et je pense que nous avons franchi un pas. Et donc, la route, je pense qu'elle est libre, elle est faite. Nous avons été choisis pour ouvrir ou semer les... Parce que pour la première fois, c'est des embûches et on a pu survivre. Donc, c'est que maintenant, d'autres peuvent suivre cette route-là et y parvenir. J'en suis persuadée que la femme comorienne peut accéder à d'autres hautes fonctions de l'État, aux postes de décision, comme on le dit souvent. Maintenant, il y a aussi quelque chose qui me, c'est pas qui me tracasse, mais qui me chiffonne un peu, c'est que les partis politiques aussi, ils renferment trop, ils se ferment trop entre eux. Ils ne laissent pas de l'est à la femme d'accéder. Il faut que les partis aussi y adhèrent. Il ne faut pas que la femme soit toujours reléguée au derrière et que ce soit les hommes qui sont toujours devant pour les fonctions. Parce que c'est là où la femme va commencer à faire sa politique, c'est dans les partis politiques. Donc il faut aussi qu'ils soient plus éducatifs aussi, les responsables des partis. Il faut qu'ils laissent du lest pour que la femme aussi puisse progresser. Et c'est demain, ce sera une femme responsable qui sera aux commandes. Comme eux aussi le souhaitent, les hommes veulent rester, être aux commandes, les femmes aussi. Voilà, et je vais m'arrêter là. Merci.